Wel, tydi'r disgwyl yma yn mynd yn hir, yn llusgo, yn rhyw ymestyn yn ddidor o'n blaenau ni. Dych chi rei da am disgwyl? Ydych chi methu disgwyl? Mae yna sôn wedi bod yn y newyddion yn ddiweddar yn does am rhai sydd wedi methu disgwyl ac wedi mynd allan i bartio a hwnnw wedi mynd dros ben llestri ar y treithau ac yn y blaen. Mae disgwyl yn medru bod yn dreth yn dydi ar yr enaid. Ydych chi yn disgwyl ymlaen? Ydych chi'n edrych ymlaen yn ddisgwylgar? Dydy o'n air diddorol. Yn wir, mae yna ddisgwyliadau gynno ni. Mae yna sôn am does bod yna newidiadau mynd i fod a pobl yn disgwylgar ohonyn nhw, bod yna mynd i fod mwy o ddifrifoldeb am yr hinsawdd ac eisiau gwneud rhywbeth am yr argyfwng hwnnw. Mae yna lonydd beicau enghraifft wedi codi. Mae yna sôn bod yna ddisgwyl newid yn yr economi, mwy o pobl yn gweithio adre ac yn y blaen. Mae yna ddisgwyliadau tybed gan nhw eu cyflawni. Mae yna ddisgwyliadau hefyd gan rei, falle mae jyst troi yn ôl at yr hen ffyrdd bydden ni. A da ni'n gweld hynny falle yn natur bobl yn rhithro i bwcio gwyliau dramor ag ati. Am beth ydych chi'n disgwyl? Dwi'n ni'n disgwyl yn eiddgar fel teulu cael cyfarfod a'n gilydd unwaith eto. Tydi'r FaceTime a ryw fideos felly ddim yr un peth gael wateb dros y ffôn. Da ni'n ddisgwylgar y cawn ni gwrdd eto yn fuan iawn. Ond wydden ni ddim pa bryd. Mae'r gair disgwyl gyda nhw yn y de, yn does? Disgwyl, a disgwyl ymlaen. A mae hwnnw rhyw arwydd i ni fod y gair yma yn y Gymraeg yn air cyfoethog. Dwi'n darllen Salm i chi, Salm 130, Beibl William Morgan sy'n gyfarwydd i mi yma. O'r dyfnder y llefais arnat o arglwydd, arglwydd clyw fy llefain, ystyried y glistiau wrth lef yng ngweddiau. Os crethu ar anwireddau arglwydd, o arglwydd pwy a saif, ond y mae gyda thi faddeuant fel y thofner. Disgwyliaf am yr arglwydd, disgwyl fe enaid ac yn iair ef y gobeithiaf. Fe enaid sydd yn disgwyl am yr arglwydd yn fwy na gymau y gwylwyr am y borau, yn fwy na gymau y gwylwyr am y borau. Disgwylied Israel am yr arglwydd, oherwydd y mae tigaredd gyda'r arglwydd ac aml ymwared gyda gef. Mae'r salmydd yma mewn gweddi, glywais i ddisgrifio'n ddiweddar, gweddi soliloquy, yn siarad wrtho'i hun tra'n siarad â Duw. Ac wrth iddo siarad â Duw, mae hefyd yn cyfeirio ei sylw at ei hun disgwyliaf am yr arglwydd. A Beibl Cymraeg Newydd, disgwyliaf wrth yr arglwydd. A mae'r gair yma ddiddorol, fe welwn ni disgwyl yn amlaf yn Beibl William Morgan, ond ambell dro yn Beibl Cymraeg Newydd, mae'r disgwyl yma yn cael ei gyfieithu yn obaith. Fel y gwelwn ni yn yr adnodau ola. O Israel, gobeithia yn yr arglwydd, oherwydd gyda'r arglwydd y mae ffyddlondeb a chydag ef mae gwaredigaeth helaeth. Ef sydd yn gwaredu Israel oddi wrth ei holl gamweddau. Disgwylied Israel am yr arglwydd ydi o, gan William Morgan. Ond yr un ydi o. Chi'n cofio mi sôn tro dwytha am y gair credu yn yr arglwydd. Credwch yn yw, credwch yn finnau hefyd. Wel, gair oedd yn golygu ymddiried ydy hwn. Wel, mae'r disgwyl yma yn golygu disgwyl gobeithiol. Disgwyl ein bod ni'n rhoi ein gobaith yno fo. Nid rhyw ddisgwyl eiddgar am ni glywed gan llywodraeth ein bod ni'n cael ein rhyddhau a hwnnw'n cael ei fwrw ymlaen a gobaith yn diflannu a pyllu. Na, disgwyl bywiol ydy hwn. Fel gwelwn ni yn y salmydd yma, wrth iddo edrych ar ei gyflwr ei hun, mae'n penderfynu na, dwi'n am ddibynnu arno fe hun. Dwi am ddisgwyl, dwi am obeithio yn yr arglwydd. A dwi'n eich annog chi gyfeillion i droi chi disgwyl hir a dyrus, i fod yn obaith, wrth chi ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Yn yr hyn y mae o wedi wneud, a dyn gweld hynny yn y salm. Ef sydd yn gwaredu Israel, oddi wrth ei holl gamweddau. A da ni'n gweld hefyd ar ddechrau salm yn dydan, os crethu ar anwireddau arglwydd o arglwydd pwy a saif, ond y mae gyda thi faddeuant fel y thofner. Yno ef mae'n gobaith,
ynddo hefyd ddyle bod ein disgwyliadau. A mae Eseia'n dweud rhywbeth tebyg yn Helo 40 ar adnodau ola. Adnodau sydd yn gyfarwydd, mae'n siŵr. Ond i wyddos, do'n i chlywais na ddiffygiag ni flina Duw tragwyddoldeb, yr arglwydd crewdwr cyrraedd ddaear. Ni ellir chwilio allan ei synwyr ef, rhwng nerth i ddriffygiol ac aml ha gryfder i'r dirym. Canys i'r ieuenctid o ddiffygiag a flina a'r gwir ieuanc gan syrthio a syrthiant, eithir yr rhai o obeithiant yn yr arglwydd adnewyddant ei nerth, hedant fel yr yrod, rhedant ac ni flinant, rhodiant ac ni ddiffygiant. Oedd ddiddorol iawn yn Beibl Cymraeg Newydd wedi cyfeithio ffordd arall, ond yma rai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill ei nerth. Allwn ni wneud hynny yn y disgwyl hir yma. Allwn ni roi gobaith yn yr arglwydd. Allwn ni yn sicr gwneud hynny, mae'r Iesu wedi gwneud y cyfan droston ni. Ond hefyd i ni ddod ar baich yma, yn fwy nag y mae y gwylwyr am y bore. Dowch i ni gyflwyno'n hiraeth, dowch i ni gyflwyno'n disgwyliadau, dowch i ni gyflwyno'n gobeithion iddo ef. Arglwydd mae disgwyl yn dreth arno ni. Ers pan da ni'n blant, da ni wedi gofod dysgu disgwyl am y pethau da, a falle hefyd disgwyl i pethau drwg fynd heibio. A da ni'n chanu'n anodd. A da ni'n mynd yn fyr o ymynedd, da ni'n colli gobaith. A da ni'n gweld arglwydd yn dair fod disgwyl a gobaith yn rhwng yn ei gilydd. Os ydyn ni'n rhoi ein disgwyliadau yno ti, os ydyn ni'n selio'n gobaith yno ti. Ie, 3 hyn sydd yn aros, ffydd, gobaith, cariad. A'r mwyaf yw cariad, ond fe welwn ni fod gobaith yn bwysig. Felly, cynorthwya ni, fel y gwylwyr yn edrych am y bore, i godi'n golygon ac i edrych am yr Iesu, i gadw ein llygaid arno, awdur a perffeithydd ein ffydd. Tyd arglwydd, llysga ein hofnau, cymair ein hofnau arglwydd, tyd arglwydd a adnewydda ni, fel bod gennym ni obaith yn y disgwyl. Er mwyn Iesu. Amen.